Ena rua saka tiko na noqu italanoa. Na imatai saka ni talanoa, au a bau kalougata tu meu a digitaki meu a matataka na vanua o Viti ena neimami lai bosebose ka na gonevuli lotu vaKarisito i vuravura. Au gole kina i Aferika. Sa mani keimami lai sotasota, sa qai tukuni me keimami veiwaseitaka na cava soti na dredre eda dau lako curuma me na neimami dui matanitu. Au veiciciyaki na noqu vakasama baleta ni sega soti sara niu nanuma rawa ni bau dua na, baleta ni levu na matanitu ya era vakatabui vei ira na lotu, e vakatabui vei ira na wilivola tabu, era lauvana, era laumoku. Kedatou e Viti e sega soti sara. Ia, au na talanoataka ga e dua ga na dredre a lako curumi mai e dua na matanitu mai na yatu Esia. E dua na turaga lesu yani na nona koro, sa vakacacani tu na nona koro. Sa ra lolouvana, sa ra mamate tu na nona, era na wekana. Sa qai vo duadua ga o koya. Ia, na vanua e dua qai rai yavu kina na cauravou oqo, qai raica sara ni dua na kauveilatai e tei koto ena loma ni koro. Mani nanuma sara na turaga oqo, rai na turaga oqo, qai vaka me raica ni vaka e bulu tiko kina e dua na ka. Mani lai tekiva tani na kauveilatai, kelia na qaro ya, qai raica sara kina e dua na iVola Tabu. Era vakatabui vei ira na wilivola tabu, ra gone. Sa qai ka sa qai cakava na turaga oqo, sa qai vakasokumuna mai e vica vata tale na nodratou itokani. Na ka eratou sa qai cakava, sa qai basu na vakatekivu, na lako yani, na tiko mai na lekutu, sa qai basu vakayadudua na veitikina, na veivola taucoko ena iVola Tabu. Ko sa qai vakumuni iratou mai na lewe vica na nona itokani lotu vaKarisito. Na ka sa qai cakava o koya, eratou sa qai yadua na ivola. Sa qai kaya mada meu taura, sa qai noqu na Vakatekivu, na iTalatala Tamani na Lako Yani, ni noqu itokani na Tiko mai na Lekutu. Sa qai yadua, na ka sa qai cakava oqo o ratou, sa qai ratou cavuqaqataka na veivola ena iVola Tabu. Sa qai cavuqaqa, na gauna sa cavuqaqataka oti kina, sa qai solia tale me keirau sa qai veisau vata kei na italatala. Me sa qai solia mai na italatala na vola ni Lako Yani, au sa qai solia yani vei italatala na vola ni Vakatekivu. Sa qai vakatoka ya me yacova sara ni cawiritaki taucoko mai na tekivu mai na Vakatekivu kei na Vakatakila. Qai dua na tamata tabu yani ena vanua oya, sa rawa ni cavuqaqataka sara ga na iVola Tabu mai na Vakatekivu kei na Vakatakila. Sa oti taucoko na veivola oya, sa ka sara qai ratou sa qai cakava, o ratou sa qai basubasu. Sa ratou qai basubasu, sa ratou sara ga na iVola Tabu. Na gauna sa ra kila taucoko kina na veivola ena iVola Tabu, o ratou sa qai vesu. Ia na ka talei, kemuni na turaga kei na marama, kemuni na gone, na ka talei ena talanoa oqo, na gauna o ratou a qai vesu kina, sa sega ni vesu wale ga o ratou, sa vesu sara ga na iVola Tabu. Sa qai ka ratou sa qai cakava, na veivanua kece o ratou transfer-taki kina ena veivale ni veivesu, o ratou sa qai dau tukuna tiko na iVola Tabu. Sa ratou sara ga na iVola Tabu in human form. Eda kalougata. Lululu vei koya tiko e yasamu, iko kalougata. Baleta na cava? O qai curu ga ena dua na vale vakaitaukei, sa veitataqavi ga na levu ni Vola Tabu ena loma ni dua na vuvale. Baleta na cava? Ni vakatarai tu. O via mai lotu se sega? O vucesa ga na mai lotu, ni batabata, o bese tu ni lotu, sega ni dua na ka. Okay? Se o lai valenikana se na yakavi ni Siga Tabu, ni Siga Vakarauwai, o lako mai na mai lotu na mataka ni Siga Tabu, sega tu ni dua na ka. Baleta na cava? Ni soli tu vei keda na galala. Ia e tiko eso era vakatabui, era vakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou. Ia eda kalougata, keda e Viti edaidai, ni tu vei keda na dodonu, na galala, meda rawa ni veikilai e vakayalo vata kei Jisu Karisito. Na ikarua ga ni talanoa, ni vosoti au, E beta ga ni a talanoataka dua na vada ni turaga marama ni koro, sa na mai talanoataka ga. E baleta e dua na cauravou ni koro. Sa ra na Siga Tabu ni gone. Sa tukuni sara me ra cavuqaqataka na nodra tiki ni Vola Tabu. Io, na gone ni koro qo qai lako tiko yani, sa kila tiko o koya na nona tiki ni Vola Tabu na Sa Tagi ko Jisu. Ia, e sega ni vinakata o koya me na tautauvata tale vata kei dua, o koya sa kila tu ga na nona tiki ni Vola Tabu na Sa Tagi ko Jisu. Sa lako mai na laini. Sa ra cavuqaqa mai na nodra tiki ni Vola Tabu. Qai koya sara ga na cauravou e duri toka e yasana. Qai tukuna tale, qai tukuna na nona tiki ni Vola Tabu, Sa Tagi ko Jisu. E sa vakavakasama na turaga na cauravou, na gone ni koro qo. Sa cava beka sa na noqu tiki ni Vola Tabu? Sa gauna ga sa cavuka kina na Sa Tagi ko Jisu, sa tukuna sara ga o koya, Sa Tagi ko Jisu. Sa sega ni dua e vakasagai koya, a sa tagi tiko ga. Sa ka kena levu sara.